Simon, du er min elskers dronning. Well, this is awkward. Oh, but I suppose since you're already here, Oh, thank you, Minnie. After all, what are friends for? Could you help me bring in my stuff? Var jeg på pladsen ved vi bælge sodavand og øl? Hvad sagde du, var lille Aske? Ja, sådan kan det gå, da man har bukser på. Make yourself at home. Holler if you need anything. Okie dokie. Temperaturen stiger, når jeg går i bag. Yes, Daisy? May I use a teensy tiny bit of your bubble bath? Sure, go ahead. Thanks. Minnie? Jeg elsker ost. Sådan kan det gå, når man har ost. Jeg elsker kugle. Hvad sagde du, Minik?